Hongkrama long karbikur pho amai kang nipon. Don Pharoi Sira Trogner Kebra Kithom Aratum APHL Sira Charia Songalong Cepa Ogdun Tanglo. Kadam Dolmali Pinani Kang Sama Beta Long Penili Thare Monosingti Piniketeng Sia Beta Arju Panik Tha. Nijang Karbeng Long Botat Lang So Adum Kedo Hongkram Along Karbikur pho amai kedo pon. Phai kunia ciklo ni phai Troxia ni nijang karbeng long arlo botat langso adung hongkram along karbikur pho amai kepada pon labang so mai long Dr. Mohan Singh tok bipen mai cepai pon si mai long MP Horan Singh be lun sepo sa therong pi karbido charlia song klembang prasanto ing ti lepen ari sang hotum setong don mai jeng cia prang hemtun kimi akim tang along ta hem kimi lut pon lapen laposon karbikur pho amai ke ningkarwang ta klempon bom apen wang bom lo laposon rat amai pike nijang karbeng long arloke kecing silang posi pu pining pen ningkan hini awapong ke klem tang lo posi mai pu pen nang pacini don warat lang so pen karbeden news aperang ke Everest rong pi report nasi hemtun indep kan tani tum ajo karbi tum karbi ani mating dan segitum ajo se jatuh maka tamesen ada hemtun dan tamesen lapen itu resar pu tan ke thok tamesen lapen ha ang song itu long kuih di pidam ta hadakan ta tanam opmesen MP ini MP lo nang tum radet karbiara karbeng nomor hat si piaman tame nang pila doan arat nana ini dengan long kan jadom si MP kali dia usame ini nili tame karbikur polong enu karbipo karbia hem sim hang thekwe karbi pu kacuma thapen name nili pini bakso karbikur po amei pen dak hem tun kang pu ponalo nang se tong nung nili mikang patame nili pai tu si chitin no tapen karbia thailong sama la son katura kisung po awur ke wang akreme wang la son tame sitame la songbong pen tame karbia thai pat nak long rial nam dengan mengenam sapu lapen koimanam lo longcap sapu itu lapen ku kiling nam tahu cintong nam tahu abria nam tahu kalau longria nam lo pada nam itu sikat ya tame aku pengen menang rai mau kini itu nongan karbang longa distrik longlok kan namanya karbang kai bang itu bilang cuma itu an ke tekan kini an alam nam ini di kanun di lapen cerap ini Normally pinya don thua beta nijang karbeng long botat langso APHLC atum muluk ka chepa ok lapen 6 schedule awareness made 6 schedule cherok tok amai kedopon phai koni ni phai krepani lakha isi Dwaramla constituency arlo botat langso serhun aklam along APHLC rachare asong atum pen muluk ka chepa ok lapen 6 schedule cherok tok amai kedeng pon labang so amai along kaprek rachare asong pen sonsi BJP Congress I ASDC asong pen Pharoi Sira Trogner Kebra Kethom adonatum APHLC rachare asong along chepa ok dun tanglo mai long lakha isi Dwaramla constituency atiripi amai phu longkiti mungpet mai kachepah ponsi mai long APHLC tiripi amai phu je ai kathar kursing timu angtong ingti kathar Bikram Hanse Dhanaswar rongphar lijang habe ingti Indro Tiso lapen APHLC along klembang phu bangpiatum chetong dun renti motat nang sopen Everest rong report Kabidale News Dwaramla adima menge humyo ter dihuna klam along pini ni tumdak Dwaramla a constituency yang bong meeting dulu dak mass joining program dapen mass joining along BJP pen ong nailo pen Congress pen nadu pen ASDC pen nadu kadu we don Pharoi Sira don Trogner Kebra Kethom nang join dulu pinida dapen non Dwaramla bangta APHLC kay kangtang binong. Itu mahin pen. Masih ning cete polo. Ni dum ni cete ke nono bataya bangke
kadoi karbi tu mana phobat lo ke di inglo so jan na phobat lo ke di so BJP tu malong neli gama than non ke neli tu malong APHLC long sinang dun lap pola tu ke election lo ke neli tu ke claim pon gel hai lo la 6 schedule alam han pemme po la pen autonomous state elitum ke long di ko puson ma la so alam elitum than nelitum than pemme bongko mo apida ke claim ke joy ke ya phan athema autonomous state long yi pulotante ke thenna alam lo MLA high det api resign lap nangi dong si itu manang pipedete ke septier lo hang dun jila ni tum batai si la pen batai si pa batai thombak hang dun jilang mene hang dun det pen nak pipet det lo te lage MLA ke do an ke resign lap lage la hello apang APHLC tu harokre ser kebra throp kebra hinia ning kanta la son hello eklem la sia halabang slon ilitum autonomous state long amat congress tum war pit ke halabang so aman il tung long dun det lo cumang garu tum an long chot lo halabang so hala non cumang garu tum ke long state hello ilitum ta ke long dun state lo ke hala Tang kenal itu menjadi kata apa yang anjong si kata orang ko. Kecil tonti lawan solam di apa kata cari apa pun angkat buat dulu solam di tuan ahok. Laki ke claim ni laki BJP RSS Bongo Senat tum si claim laki. Aprang le ASDC pen CPIML tum bagi chopper pa ye train करे थे दी लासन थोक si claim ni pusiala tum ro ta. Okay. Athema angtong intia phan ka arrest pulo sita lang li phan charge sheet ta ve FIR ta ve la pen case ta vi thude khangya case ta nili case pinake 280 nombor case ta 280/21 Normally pini ane kan sama beta bang lapan setengah tahun ponik lo lagi bom tame Karbideli News Channel ahok pada beta kelong Japan dome thak me kardom nang letum hem kimi mate hem sikim ikpoma nang letum dong si non hem sikim ikpo polo tangte nang letum Nogao hojai longka na khelo hem kikim ahormu ke nam Japan matha nangelo nang letum adung het kedo dong muka ahithi along Hanse Brothers Hardware akulat along nang letum Humri ramik non joy ke pen lapan anam ki jumpen hem ki kim ason amung longponi epo Humri ramik non MS Hanse Brothers Hardware along naletum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotang te MS Hanse Brothers Hardware akulat along humri ramik non naletum bangso akulat along pen anam jum hek lapen mesen pen horm longponik ji Nangletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plang mesen arot mesen akwel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nangletum ahem kachiki mahot kopi ason ma kenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon iketpo Nangletum akenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam jia phan 7002746330 along homri non